D'lescht Joer am Fréijoer war ech déi éischte Kéier an Israel an ech war esou begeeschtert dovunner, dass ech direkt am Hierscht nach eng Kéier zréck gaange sinn. Dee Moment hunn ech eng Foodtour duerch Israel gemaach, wou mer d'Israeli Cuisine an all hir Facettë gewise kruten. Mir hunn an trendy Restauranten zu Tel Aviv giess, hunn all déi fantastesch Mäert exploréiert mat hire Gewürzer a faarwefroue Stänn, mir goufen duerch déi kleng Gaasse vun de verschiddene Quartieren zu Jerusalem gefouert a mir hu souguer mam Starkach Erez Komarovsky bei him doheem gekacht. Et war einfach eng fantastesch Rees. Haut maachen ech e Rezept inspiréiert vun engem klenge Kebab-Shop wou mer zu Jerusalem giess hunn. Mir kruten do immens gutt Köfte zerwéiert, déi mer mat enger Tahini-Zooss giess hunn. En immens einfacht Rezept fir doheem ze maachen a fir sech direkt erëm eng Kéier wéi an Israel ze fillen. Fir meng Köfte brauch ech gehackte Rënds an Hämmelfleesch, Pignonen, ganz vill Gewürzer, Tahini a Kraider. Köfte si gegrillte Bouletten, déi normalerweis mat Hämmelfleesch a mat ganz vill Gewürzer gemaach ginn. An ech maachen och nach Pignonen dran an déi réischteren ech mol fir d'éischt. An ech ginn och nach e bësse Kräizkümmelkären derbäi, fir dass déi och hire Goût entfale kënnen. A wann déi bis schéi goldeg sinn, da kann ech se an eng Schossel ginn. Déi kënne lo nach ganz e bëssen ofkillen an da kënnt gläich mäi Fleesch derbäi. An ech hacken och nach eng Ënn fir derbäi. An da kënnt natierlech och nach eng Knuewlekszéif derbäi, dat muss jo ëmmer sinn. An da kann ech elo mäi Fleesch aus dem Frigo huelen. Ech loossen et am léifsten ëmmer bis wierklech esou kuerz éier ech alles mëschen, fir dass et och nach gutt kal bleift. Rëndsfleesch an dann déi selwecht Quantitéit och vun Hämmelsfleesch. An da kommen elo do lauter Gewürzer derbäi, déi deem Ganze säin extrae Goût verpassen. Ech hunn hei Kräizkümmelpolver. A mir hu jo scho ganze Kräizkümmel dran, mee dat heite gëtt nach bësse méi en intensive Goût. Dann hunn ech och hei nach Koriander, dee gemuelen ass. Dat ass Koriandersom an dat riicht esou e bësse sou zitrouneg an dat passt ëmmer herrlech bei Kräizkümmel. Jo, an da kënnt nach e Gewürz derbäi, wat déi meeschte vun iech warscheinlech mat Chrëschtdag associéieren, mee Kanéil gëtt deem Ganze wierklech e super Goût An et passt och immens gutt bei d'Hämmelsfleesch, also traut iech, ok? An da ginn ech nach e bëssen Chiliflacken derbäi fir e bësse Schäerft. A frësch Kraider dierfen natierlech och net feelen. Ech hunn hei Menthe aus dem Gaart an och nach e bësse platte Péiterséileg. A si benotzen dohannen eigentlech ëmmer nëmmen dee platte Péiterséileg. An da kann ech dat Ganzt scho mat mengen Hänn vermëschen. An da kann ech elo kleng Bouletten draus maachen. Wat ech an Israel esou wierklech faszinant fannen, ass dee ganze Mix vu Kulturen, deen dohannen ass. Dat ass wierklech en extreme Melting Pot. An ech mengen, dat heiten ass jo ganz kloer eppes, wat Middle Eastern ass, also wat een och kéint am Lebanon fannen. An a Palästina an et ginn awer dann op der anerer Säit ganz vill polnesch Rezepter, well ganz vill polnesch Immigranten do wunnen an marokkanesch Rezepter. Also et ass einfach eng enorm interessant Kichen. Sou, an da kënnen déi elo mol nach eng hallef Stonn an de Frigo éier ech se ubroden. A wärend där Zäit maan ech eng Tahini-Zooss fir derbäi. An Tahini ass Sesammus, dat ass eigentlech e bësse sou wéi Peanut Butter, mee aus Sesam. An ech kafen ëmmer gären Tahini, deen aus Israel kënnt, well dee vum Goût hier einfach wierklech am beschten ass an ass sou ganz flësseg a ganz nutty a richteg gutt. A bei den Tahini kënnt dann elo bëssen Zitrounejus derbäi. An och nach eng ganz kleng Knuewelekszéif. A Waasser fir dat Ganzt e bësse méi flësseg ze kréien. An da kann ech dat Ganzt gutt vermëschen. An am Ufank mengt een ëmmer, dass sech dat iergendwéi net bënnt, well Tahini ass jo puert Fett an d'Waasser an d'Fett, dat vermëscht sech jo net sou gutt. Mee wann ee bësse réiert, op eemol kënnt dat alles zesummen. Sou, a lo si meng Köfte och scho prett fir gebroden ze ginn. Ei, dat fänkt schon u sou richteg gutt ze richen. Also brauchen ongeféier eng gutt 12 Minutten. Sou, an da kann ech elo scho mäin Teller dresséieren. An da kënnt nach e bëssi Israeli Salad derbäi. Dat ass einfach eng Mëschung aus Cornichon, Tomaten a rouder Ënn mat ville Kraider. An da streeën ech zum Schluss nach e puer Granatapelkären driwwer an da si meng Israeli Köftee scho fäerdeg. Allez, happy cooking a schéi Vakanz heiheem!